Čiča, miča, priča za vas, deca. Dobro jutro, mali prijatelji. Danas idemo u šetnju kroz grad, ali ne bilo kakvu šetnju. Danas upoznamo ptice koje žive oko nas. Otvorite oči i uši. Siguran sam da neke ptice već poznajete. Prva ptica o kojoj danas pričamo je golub. Golubovi vole da šetaju tamo gdje ima ljudi i da traže mrvice hrane. Najčešće po parkovima. Žive na krovovima zgrada ili u gustim krošnjama drveća. Imaju sivo perje i nežan pogled. Golub je jedna ptica koje najčešće viđamo u gradu. Sljedeća ptica o kojoj pričamo je vrabac. Ova mala ptica je simbol mnogih gradova, pa i naše prestonice. Skakuće, leti i lepo crkuće. Živi u žbunju, živim ogradama i ušuškanim mestima. Vravac je prava gradska ptičica, uvijek vesel i veoma brz. Treća ptica o kojoj pričamo je gavran. Veliki, crni i pametan, to je gavran. Njegov glas je snažan. Voli visoke zgrade i često posmatra sa visine. Neki kažu da zna čak i da rešava zagonetke. Red je da upoznamo i svraku. Svrake su brze, pametne i uvek u pokretu. Kažu da ih privlače sjajne i šljašteće stvari. Možda baš tvoja šnalica ili igračka. Imaju crno-belo perje sa plavim detaljima. Izgledaju baš elegantno. Na red dolazi i vrana. Vrana liči na gavrana, ali je malo manje. Vrane su veoma radoznale. Vole da posmatraju i istražuju. Često čeprkaju po nečim stvarima ili kantama za đubre. Sigurno ste čuli njihovo dozivanje. Sljedeća ptica dolazi sa vode. To je galeb. Galeb leti visoko iznad reka i jezera, a živi i na moru. Njegova krila su široka, a perje bijelo. Možete ga čuti dok leti iznad brodova ili splavova. On obožava vodu i često ga vidimo blizu reke. Došao je red na lastu. Laste dolaze s prolećem i prave gnezda na ušuškanim mestima. Lasta je najpoznatija ptica selica. Brzo lete, prave krugove na nebu i prelepo pevaju. Gde je lasta, tu je sunce i lepo vreme. I na kraju predstavljamo pticu koja voli visinu. Vetruška. Vetruška je mala ptica grabiljujica. Leti brzo i visoko, a često stoji mirno na nekoj zgradi dok posmatra. Ima oštar pogled i hvata insekte u letu. Izgleda kao pravi gradski superheroj. Sve ove ptice žive u našem gradu. Na krovovima, granama, prozorima i pored reke. Sljedeći put kad izađeš napolje, pogledaj oko sebe. Možda neka od njih baš tada proleti pored tebe. Ili ti priđi u nadi da ćeš je dati nešto da gricka. Hvala na još jednom druženju. Čujemo se uskoro.